Higher Secondary asatlang ke-un bang 407 aphan scooty ihumhum keron. Ingnam raikom asaikam along voreng avarsai kipi amen pen tangka ke-endunpo aputhak Sangpi Sadhana Timungpi pen lamklar kachipi. Karbi Lammet Amei, Langmepi Langthat aro amei keseng. Kardom, kadokave kachinghon KAT News kelang arat do-an aphan tame, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Assam Hills Area Development Minister Jugen Mohan lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum arideng pen pini Diphu rongsopi Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along 2022 aningkan Higher Secondary School satlang ke-un pinso arlo kadokave bang 407 atum aphan scooty ihumhum ronpon tanglo. 2022 aningkan Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pangrumpet bang 407 ariso ejang atum Higher Secondary School asatlang mesen alakha pen chepa-undun. Alanglitum aphan pini Diphu rongsopi Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along Doctor Banikanta Kakoti amen pen bangphutin aphan scooty humhum lapen scooty asabi lapen angthek alo aluhi atum arideng pen ronpon tanglo. Scooty keron ameipi along Assam Hill Area Development Minister Jugen Mohan, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen ari sangho atum chetongdunsi phan 60 pen ake-ong alakha kelong asami lapen phan 75 pen akele pen satlang ke-un pinsomar aphan scooty ronsi toklang kacharli ahamphang aphan aning parumponlo. West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, total মিলি 4773। যোৱাবাৰ সংখ্যা আছে 231, এবাৰ ডাবল। কাৰ্বি আংলঙত যেতিয়া স্থায়ী শান্তি অহাৰ লগে লগে এই শিক্ষা ক্ষেত্ৰতো এনেধৰণৰ পৰিৱৰ্তন আহি আছে। মেডিকেল ছিট আগতে যোৱাবাৰ আমি মেডিকেল ছিটবিলাকত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা এককালীন সাহায্য 50,000, 50,000 কেণ্ডিডেটবিলাক যিবিলাকৰ মেডিকেল এণ্ট্ৰেঞ্চ পাইছে, ধৰক 21 আছে, এইবাৰ 49 বাঢ়িছে। ধৰক যোৱাবাৰ APSC পাছ কৰা টোটেল আছে মাত্ৰ পাঁচজন, এইবাৰ 14লৈকে আহিব। গতিকে এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙৰ শিক্ষা ক্ষেত্ৰত আগবাঢ়ি আছে আৰু আমি যিমান পাৰোঁ অসম চৰকাৰৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি আমি এই এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত এটা মডেল এডুকেশ্যন বৰ্তমান মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া তেখেতে সিদ্ধান্ত লৈছে যে স্কুলবিলাক এটা মডেল স্কুল হিচাপে ল'ব বিচাৰিছে। সেইবিলাকৰ school model school হিচাপে ল'ব বিচাৰিছে, আগত ডিছমেণ্টেল কৰি যে যিবিলাকৰ স্কুল এডুকেশ্যনৰ এতিয়া প্ৰাইভেট স্কুলবিলাকৰ নিচিনা যে এটা গভৰ্ণমেণ্ট স্কুল এটা মডেল স্কুল হিচাপে ল'ব বিচাৰিছে। কাৰ্বি আংলঙৰ বহুত স্কুলবিলাকে বিচাৰিছে, নামবিলাক আমি দিলোঁ। এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙৰ এটা পৰিৱৰ্তন আগবাঢ়ি আছে। স্থায়ী শান্তি হোৱাৰ লগে লগে বিশেষকৈ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া তেখেতক ধন্যবাদ দিব লাগিব। তেখেতৰ চেষ্টাৰ ফলতে কাৰ্বি আংলঙৰ স্থায়ী শান্তি হৈছে। কেন্দ্ৰ চৰকাৰ, ৰাজ্য চৰকাৰৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি এইটো এটা স্থায়ী শান্তি অনা হৈছে, শান্তি চুক্তি কৰা হৈছে। Sir, 407 East West and আৰু Sopai, Sopai one. Total 407ৰ ভিতৰত ছোৱালী five আৰু one নহয়। খনত শান্তিৰ বাতাবৰণ সৃষ্টি হৈছে, শিক্ষাৰ দিশত আগবাঢ়ি গৈছে আৰু যিবিলাক মই জিলা দেখিছোঁ শিক্ষাৰ দিশত আগবঢ়া, সেইবিলাক উন্নতিৰ দিশত যথেষ্ট আগবাঢ়িছে। শিক্ষাই এটা জাতিৰ উন্নয়নৰ নিৰূপণ কৰে। আমি আজি প্ৰায় ছাত্ৰীসকলক, বিশেষকৈ 60% ছাত্ৰী, যিসকলে 60% মাৰ্ক লৈ পাছ কৰিছিলে হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰীত, আৰু যিসকল 75% পাছ কৰিছিলে ছাত্ৰ, তেওঁলোককে দিয়া হৈছে 407জনক। গতিকেলৈ আমি তেওঁলোকক এটা সন্মান দিছোঁ। এইটো এটা তেওঁলোকৰ কাৰণে এটা উদগনি আৰু মৰম, চেনেহ আছে, শ্ৰদ্ধা আছে, আশীৰ্বাদ আছে এই স্কুটিত। যাতে তেওঁলোকে ভৱিষ্যতে আৰু ভাল ধৰণে তেওঁলোকে ৰিজাল্ট কৰক, পঢ়াৰ দিশত আগবাঢ়ক আৰু তেওঁলোকে জাতি দেশৰ সেৱা কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকে ভাল ভাল অফিচাৰ হওক, আমি IAS হওক, APSC হওক, ডক্টৰ, ইঞ্জিনিয়াৰ, এইখিনিৰ পৰা আশা কৰোঁ। মেধা ছাত্ৰীসকলে সমাজখনৰ সুৰক্ষিত কৰিব লাগিব। মেধা ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ ওপৰত সমাজে, দেশে বা চৰকাৰে বহু আশা কৰে। তেওঁলোকে সুশিক্ষাৰে শিক্ষিত হৈ সমাজখনক গুৰি ধৰক, পিতৃ মাতৃৰ সপোন বাস্তৱত ৰূপায়িত কৰক, সমাজখনলৈ এটা গৌৰৱ কঢ়িয়াই আনক। এনেধৰণৰ চিন্তাৰ যাতে প্ৰতিফলন ঘটে, তাৰে লক্ষ্যৰে ডক্টৰ বাণীকান্ত কাকতিৰ নামত আমি এই বঁটা প্ৰদান কৰিছোঁ। আজি খুব ভাল লাগিছে। আমি সমগ্ৰ অসমত মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত তেখেতে যেনেকৈ কথা দিছে, তেনেকৈ কাম কৰিছে। সেই কথা আৰু কামৰ মাজত আজি কোনো পাৰ্থক্য নাই। আৰু এই ঘোষণা, তেখেতৰ যি ঘোষণা ইতিমধ্যে অসমত কৰি আছে, প্ৰতিটোৱে কাৰ্যকৰী হৈছে। ইতিমধ্যে প্ৰায় জিলাত এইবিলাক উন্নয়নৰ প্ৰচেছ চলি আছে। আমি জানুৱাৰীত কাৰ্বি আংলঙতো এটা উন্নয়নৰ যজ্ঞৰ এক মহা আন্দোলন আৰম্ভ হ'ব, য'ত সকলো ডিপাৰ্টমেণ্ট, এডুকেশ্যনে হওক, PWDয়ে হওক, অন্যান্য ইৰিগেশ্যন, সকলো ডিপাৰ্টমেণ্টৰ বিভিন্ন ধৰণৰ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ইয়াতে আমি আধাৰশিলা কৰিম। গতিকে মই ভাবোঁ, এতিয়া পাহাৰীয়া জিলা কাৰ্বি আংলং যথেষ্ট আগবাঢ়ি গৈছে আৰু অসমৰ ভিতৰতে এখন ভাল জিলা। আৰু ভৱিষ্যতে আৰু ইয়াক আমি উত্তৰণ ঘটাবৰ কাৰণে, টুৰিষ্ট এট্ৰেক্ট কৰিবৰ কাৰণে চৰকাৰে বিভিন্ন ধৰণৰ আঁচনি লৈ আছে। মই ভাবোঁ, এইখিনি দিশত আমি আগবাঢ়ি গ'লে এই জিলাখনে এটা উন্নয়নৰ মাত্ৰা দেখিব। Kedamtang Matijong niphai nerkep arni Diphu pen keklang print and electronic media lapen social media chatai along voreng kipi amen pen tangka ke-en pu nelimen keklangdun ham aphuthak ningdukpik anlo pusi Sangpi Sadharna Timungpi pen pherangke angno ningje. Voreng avarsai kipi un ajakong thangnat ta ave. Neli methang amat ta aso asasi chongdatdun chot abangpi pinak. Lapen alanglitum pen nelimen ke-enpon ke ahokpet alamthe kali pusi Sangpi Sadharna Timungpi pen pherangke angno ningje. Neli ke alanglitum pen thangnat kacherapdun ta ave. Lapen voreng amen pen tangka ke-endun pu neliphan ahok he akoi nangkipi aphuthak apot ningduklo puta alangli pen ningje. Neli alanglitum pen tangka sika isi ta ke-endun ave. Jongsi angthek dokok pulote nangpaklangdak thek nangji. Neliphan personally nangkelang un-e ajoksi nongnu nangkejochot puta alangli pen ningjeponthu. Kevangjilang arni ta nelimen pen kali kalang keklang dokok pulote aron ateng pen defamation case alamhoi pabon nangkokpo. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan ta nelihin pen kachiningri kangtung alamthe ke lapu henlo. Ahokpet alamthe si pachethang chot nangji. Kali kalang alam patini pame pensi monit aphan akoi pinangji puta Sangpi Sadharna Timungpi pen pachiniponthu. 2022 aningkan apharman Bokajan Forest Range pen ACF Pranab Terang International Anti-Corruption Award kachepalongdun abirta pherangke pen birta nangpale. Kedamtang Matijong niphai nerkep arni Guwahati rongsopi Srimanta Sankardev Kalakshetra along kapedopon International Anti-Corruption Day katalonpon along Anti-Corruption Youth Power of Assam ahin pen alangli keklem kedam kemesen lapen kachepeduk ajok nong-e chepalongdun pen Karbi Anglong aphan isi mesen angthek kevan. Alangli nong-e kelongdun ajok Pranab Terang ahin pen methang asaikam lapen AYPA atum aphan kachoro alamthe pajirpon. Neli ta laso areng arni hadak Kalakshetra along palidunlo, palidunsi hadak neliphan ladak ke organizer atum, la International Youth Power Anti-Corruption atum neliphan dak manpeng nangpi pensi neliphan labangso anong-e nangpajirlo. Lapen laso anong-e abangke neli methang ta chipu thekthe aphrang ke neli lason longji pu aphan le neli kam klem ta kali, anong-e aphan le neli kari kali. Sitame labangso anong-e neliphan, la neliphan ta jeni ta ahokpet neliphan ta laso award kelong nangji neliphan ta pine do, jogyo do pu lason nangmathasi latum neliphan laso anong-e nangpajirlo. Laso apot neli la Durniti Birodhi Jubo Shakti pu la, Jubo Shakti pu latum pen patirpi pon apot neli la alangtum aphan ta neli ning aklong pen choro parlo. Lapen ke laso anong-e ke lake isi ene pu nong-e kejoi pu kali, lake ador do, laso aman pen the-o, laso alogot jitu kacherapdun anti-corruption, laso alam do, lasi ladak ke Itum kadokave officer noi ba arleng kethe do-an tame belek belek kaprek kaprek a department along kedo atum tame labangke je itum lahai kam keklem ba official asai keklem ahut tame itum chere un-nangji lapen lahai tangka maha pathe nangne, lahai ke ke-enlote lake non ke lahai ke siksakpo. Lasi lahai abangke mane kadokave all India noi international level along neta non ke kosonsi itum lahai tangka kechopanglim pine kepavirdetji ba pavirdetji unji laso aphansi nelitum laso anong-e ta especially nangke panong pilo. Lasi non itum neli laso anong-e dengdundet pen ke neli methang tame non ke isi neliphan ta arpu thepiklo. Lake neli ta ladak neli dak Karbi Anglong pensi nang represent dun asonlo, lasi ladak Karbi Anglong a district arlo lahai ke corruption keklem tap lahai abangke neli ta lahai abang nelitum abangke kelang charidun atumlo non abangke. Nelitumsi ove kimi atum aphan ba la ajat organization atum aphan tame nelitum ladak kethan paridunji nangji, bidi sore pidun nangji atumlo. Lasi ladak neli laso anong-e longlok pen non ke neli ta neli duty abang ke-olo asonsi chitinlo. Neli ke laso anong-e longvekji puta ba longji puta mene ke matha mathu ta ave, ke bang kaheman ta ave. Setame bang kosontong latum laso Youth Power la anti corruption atum bang kosontong neliphan mesen order putong matha ne pine masi neliphan ta nangpiponlo, lake latum aphan neli ta choro parpiklo. Lapen anparta neli ne kachoro kangtung ke la neli sarpi sarbura non avelo, karlitanglo banghini ta. Setame alangtum neliphan dak nangpathi nangpading pen neliphan sakuri nangpalong ajat pen lahai nang ho bihek pen nang kalana kaura pota alangdun pata neli ning aklong pen choro parlo. Pini arni alangtum dak avides tame, tame alangtum aphan ta chorolo, angsong pen setame bang thekdun longpo. Lapen anparta neli dak nelitum Forest Department pen kedo-an DFO pen chenglok up to PCCF, special PCCF atum anta neliphan ekdom neliphan kaita neliphan ajat akam tame nangrapdunpik lapen bidi sore ta nangpidunpik, laso aphan ta neli DFO lapen East West lo lapen hala special PCCF pen kadokave la officer, range officer, ACF atum an tame neliphan mane nangcherap chetudunlo, ajat akam tame latum bidi sore ajat pen ta nelitum puchethan chimumbom, lasi latum alangtum aphan choro parpiklo. Lapen last not the least mane aphi lo lake neli dak council atum aphan choro rete un-e, athe itum Karbi Anglong Autonomous Council ke CEM henlo, Honorable CEM Tuliram Ronghang sir henlo, alang Forest Department kelangbom. Si alangtum ta itum aphan ning nangpathedunbom. Lapen alanglitum la non jitu dak latum aron atang aron mukha la forest aron mukha non strictly laso pa-implement aphan laso itum aphan la nangthan kejadun abang apota nelitum alangphan ta choro parpiklo. Lasi pini neli kadokave laso neli laso anong-e ke neli nelitum officer do-an, Karbi officer do-an, lapen dak la itum council CEM, Honorable CEM pen chenglok MP, MLA, MAC, kadokave atum aphan la council pen ladak council secretariat along kedo officers atum aphan anta, secretary atum pen chenglok officers atum aphan anta neli choro parpiklo. La laso anong-e ke neli kelonglo, lake nelitum Karbi Anglong pensi kelongdunlo pusi neli ning mathalo lapen ning chethelo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihena mo phit puthot birta along vangthu-iklo. Karbi alam eki chan nangji, pachethang nangji lapen raikom nangji pu munthi damsi pini Nijang Karbi Anglong arlo Karbi Lammet Amei, Langmepi Langthat Lammet Amei sengsi arpu chepekpon tanglo. Nijang Karbi Anglong arlo Langmepi LP School ahem along pini tiripi Karbi Lammet Amei along lammet kapachan along kachirap kachetudunji aphan pura pini Karbi Lammet Amei, Langmepi Langthat Lammet Aro Amei sengpon tanglo. Biren Singh Engleng aphan meiphu lapen Borsing Terang aphan kongchunbang ingvaisi aro amei pajapon toi. Aro amei keseng along penang an lammet kachinghon abangphu abangphi atum chetongdun. Golaghat along kapathubom All Assam Under 17 Junior Boys Inter District Football kachepate along Karbi Anglong borpum thom pen Dibrugarh aphan kaparem abirta KAT News asai along birta nangle. Golaghat along kapathubom All Assam Under 17 Junior Boys Inter District Football Championship 2022 pini Karbi Anglong lapen Dibrugarh angbongsi chepatelo. Assam Football Association pen kebi laso kachepate Dibrugarh aphan goal kethom thapsi semi final kapathu chepaledun. Karbi Anglong apharman goals kipi atum lake Sasang Hengra lapen Songja Teron. Hengra goal hini lapen Teron goal isi thapsi chepahai. Dibrugarh asor Karbi Anglong asor aphan goal chitu un-esi kachepate pen sang nangkoklo. Pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton-iklo, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.